Gudde Moien alleguer. Den Integratiounsprozess ass näischt wat innerhalb engem Joer ofgeschloss ass. An genau dofir hu mir als Familljen an Integratiounsministère no eisem Appel à projets lescht Joer en neien Appel am Kader vum Plan d'action national fir Integratioun 2022 lancéiert. Am Ganzen goufe 7 Projete selektionéiert, déi vu Mee 2022 bis Dezember 2023 lafen, mam Schwéierpunkt op politescher an Biergerbedeelegung, notamment och en vue vun de Gemengewalen den 11 Juni 2023. Mir maachen eis op de Wee! Mir sinn haut zu Esch bei Up Foundation, eng Fondatioun déi sech op Projeten am edukative Beräich spezialiséiert huet. Si stellen eis haut hire Projet Tandem vir, en Monitoring-Programm fir Kanner an Jonker mat engem multikulturelle Hannergrond, déi vun benevolle Parrainen a Marrainen am Alldag begleet an ënnerstëtzt ginn, fir esou nei Interessen an Zukunftsperspektiven ze entdecken an sech an eiser Gesellschaft ze entwéckelen. Da kommt mat, mir ginn emol kucken! Ech heeschen Silke Adams an de Projet Tandem bréngt am Fong Kanner vun 8 bis 12 Joer zesumme mat Erwuessener, déi sech gäre bénévol engagéieren An zesumme formen si en Tandem. An dësen Tandem geet ebe während engem Joer op d'Rees a man zesummen 21 Aktivitéiten. Dat heescht, si gestalten hir Fräizäit zesummen. Dat ka sinn an de Musée goen, dat ka sinn an d'Natur goen, dat ka sinn einfach kachen, awer ouni ze vergiessen, dat alles an e Reisetagebuch eben ze dokumentéieren. Den Tandem, de Programm Tandem hëlleft virun allem de Kanner hir Kompetenzen ze entwéckelen, awer och Talenter ze fërderen. An esou beräichert de Programm Tandem d'Biographie vun alle Participanten. Alors je m'appelle Laura Urhausen, je travaille chez Up Foundation qui est une fondation éducative s'engageant pour la réussite et le bien-être des enfants et des jeunes ainsi que pour l'équité des chances dans l'éducation. Nous avons monté un tout nouveau projet afin de contrecarrer les inégalités des chances en termes d'éducation. Alors nous avons lancé le programme Tandem à l'école du Bril d'Esch-sur-Alzette et euh, nous avons hâte de promouvoir davantage ce projet. Et en fin de compte, chaque citoyen adulte ayant envie d'investir de son temps pour une cause et une aventure solidaire et humaine peut nous contacter afin de faire connaissance, afin d'établir un premier contact et, et voir ce qu'on peut faire ensemble. À long terme, nous souhaitons développer ce projet sur le niveau national, euh, créer des, des antennes régionales et ainsi construire un véritable réseau de partenaires et de participants. Ça va être génial.